Nanamnam ay kendakkel akita. Daytoy ti kalikagom ni Mayor Billy iti panangalukoy na kadagiti mannalon iti piligan nga agmulada ti Asian Hybrid Corn wenno AH8719S corn. Maysa daytoy a klase ti mais ken maimula ita anairanta a para pakantibaka. For silage, for para ruminant, pang animal. Di silage kit data kat may process data, maputod-putod diyan, ma-chop, tapos may ferment, santo may pakanja baka. Magatang namin, ramot na lang diyan nga magatang. Muna-una, gipon, kadabulong na kat magatang amin. So nga, sigurado nga dakdakkel ti kita da dito, mas iti trabaho na. Mapalabes tinem Apollo aging kapitupulong aldaw, mabalinen nga apiten ti mais. Saan meten ang masapol ni Mannalon, timang tandan kadagiti agboras ti naimula da nga mais. Di panag-harvest na pa iti ayawan, di problema ta machine namin nun. Magnagay machine, ikarga na dyan ti truck. Tapos, at da di truck, at da pa'y pagkiluan ng bayadan da sigudan. Mabalin ipamintalo ang maimula ti Asian Hybrid Corn iti makatawen. Ited a libre ti bukel ti mais ti Indonesian Phil. Mabalin met a sumublat ni Mannalon iti kumpanya para ti kasapulan da a fertilizer ken awan ti maipatay nga interes. Saan met nga agdudwa ti 49 ti tawen na Mannalon ani Roland a padasen daytoy no bilang pakalag-ananda. Namamiyato no kasi hindi pa danom okay lang mati pa danom damot sepon med damot water pumps. Tati birbiro kumimot nga Mannalon di mas nalaglagan kanya mi nalaglagan iti bulsa mi nga talaga. Han kami ngo nagkasapulan ti adu nga tao nga matangda namin. Agdagop ti 1,200 ti Mannalon iti ili. Ken kagudwa iti daytoy a bilang wenno pa kay batugan ti 60 hectares a talon tinangipeksa ti kalikagumda a panagmula ti Asian Hybrid Corn. Manamnama a marugyan ti panagmula da iti umay a bulan ti Oktubre. Jessica Boreta, Balitang Solid North.